Ӕрыдоны сӕйраг фӕз йӕ хуыз скалдта. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы проект Городская среда-йы фӕлгӕты сӕйраг фӕз рацарӕзтой. 4000 квадратон метры фӕзыл сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ, бырутӕ, бырондӕттӕ, бандӕттӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕнтӕ. Ацы бынат цӕрджытӕ равзӕрстой сӕхӕдӕг. Федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй радих кодтой аст ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы. Кадджын уавӕры Ӕрыдоны сӕйраг фӕз абон байгом кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Все показатели, которые характеризуют это развитие, имеют устойчивую положительную динамику. Мы строим объекты образования, здравоохранения, водохозяйственного комплекса, дорожного строительства. Ардонский район имеет замечательные традиции в культуре, в спорте. Я уверен, что вот эти славные традиции, которые заложены вашими старшими, будут продолжены. А вам мира, успехов и благополучия. С праздником, друзья! Уымӕй уӕлдай ма Ӕрыдоны абон байгом кодтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Сарӕзтой йӕ сертификаты фӕрцы. Балӕвар сын ӕй кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фӕз дзуапп дӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй бӕллыдысты.